Jotono lamsipiro chini koktisal kokborok kok thaino twiwi kok sungmung part 2 ni o swkangni sungmungo kebo oro comment se manliya haifano chwng tini part 2 tiklaikha tini ni chini part 2 ni puila bwkhakni sungmung hinkhe TTADC ni puila CM ni mung tamo tei number 2 o TTADC ni puila bo bisio man. Number 3 o TTADC ni area eba kheba ari busuk war. TTADC ni bisingo higher secondary rungnog kaibusuk tong. Number 5 o TTADC ni bisingo tahsil kaibusuk tong. Number 6 TTADC ni bisingo government degree college kaibusuk tong. Number 7 o tongnai TTADC ni bisingo block kaibusuk tong. Number 8 o tongnai TTADC ni bisingo village committee kaibusuk tong. Tei chwng obo haikhe no sungmung sungui tongnai tarpore norok answer khai di aboni pore number 9 o tongnai TTADC ni bisingo journal hapano kaibusuk tong. Number 10 o TTADC ni bisingo sub-journal habano kaibusuk tong. Tarpore number 11 o tongnai JDU ni full form tamo. Number 12 o bo tongnai TTADC ni full form tamo. Obo haikhe no chini sungmung no norok answer khai di number 13 o tongnai puila EM education department ni chanai ni mung tamo EM chanaita. Number 4 o TTADC ni habanogo doptor kaibusuk tong. Number 15 TTADC o bo party 28 ta achukthai twiwi kwplai ong. Number 16 tabukni TTADC ni achukphung okrani mung tamo ebekha EM ni mung tamo. Obo 60 number question. Oboni yagulo norok number 17 o mannai bo district o zonal office tong. Tei number 18 o tongnai bo district o sub-zonal office tong. Number 19 tabukni education ni EM ni mung tamo. Obo hwnkhe number mane education department ni ta. Number 20 last tabukni PWD ekheba PWEM ni mung tamo. Mane PWD kaisa doctor o doctor ni EM ni mung tamo. Hingkhe bayarok faidi norok tabuk nog ni manmani ekheba norok saimamani oboni answer no norok fatfat khaiui ani chini comment box o norok comment khai sadi oboni sokar hisabe chwng norok no manmani mari hisabe chwng norok no 100 taka khaiui chwng price chinai tei norok kwbang khiman tongkha norok no chwng lottery ni bisingtwi khai chwng borok no bo price chinai hingkhe phadi bayarok norok fatfat khaiui comment khai di tei o channel no subscribe khai di tei comment khai di share khai di norok ni bayap rok no nongni manmani phunukdi jotono no hambai.